Kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ oyu nĩkĩleanĩte vyũ na silikalĩ ya broad based, ũtalo ũla wongelekete na kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana kuma mweinĩ wa katano, vala ũlei ũũ waũngamĩle kĩlungu kya 54 ĩũlũ wa ĩana. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA, President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ maineenea State House nĩmaendeea kũlũlũmĩĩlya yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ, na ĩvinda ya ũteti yavika makeyumĩlya kũtetea vaita wa ũnyanya ũũ woo kũla kwĩ ene nthĩ. Ben Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. Na TIFA nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũyĩ ũkwata mbau ũnyanya wa President Ruto na Raila Odinga kwa kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa ĩana, vala no kĩlungu kĩnini kya 29 ĩũlũ wa ĩana kĩla kĩna ũtanu na silikalĩ ĩĩ ya broad based. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩweta kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ meweta nthĩ ĩendee naĩ kĩũthũkũmi na kĩũtongoi, vala no kĩlungu kĩnini kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ kĩla kĩũweta nthĩ ĩendee nesa. Ĩngĩ ũkunĩkĩli ũũ no ũla watwaiwe katĩ wa matukũ 23 ma mwei wa nyanya na matukũ 3 ma mwei ũũ wa kenda, wĩonany'a kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa ĩana kya Akamba maendee naĩ kĩũkwati kuma kulanĩ mbĩtu. Na ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya nĩmo matongoetye kwa kũvinyĩĩka kĩũkwati kwa kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana, maatĩĩwe nĩ ekali ma kaũnti ya Ilovi kwa kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa ĩana. O na ũu wĩ o vo, President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga maineenea State House vaa mũsyĩnĩ Ilovi nĩmalũmĩlĩilye ngwatanĩo ĩĩ yoo yĩ na kĩeleelo kĩseo kya kũete maendeeo nthĩ nima. Maiweta ĩvinda ya ũteti yavika, makeyumĩlya kũkũnĩa maleve ndũũ ĩĩ yoo kũla kwĩ mwene nthĩ. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Inatakikana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Alafu kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi ikija tena, siasa, watu wanakuja tena, wanajitokeza, wanafanya campaign. Lakini campaign kutoka year one to year five, hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. You can never have this, you can never be this lucky, because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. You know? So I am in a very unique position, and that is why we have a broad-based government. Siasa tutaongea siku yake ikifika. Kwani siasa tumeanza juzi jameni? Si tumekuwa tukianga siasa all these years? Si for once, wacheni tuongee na kupanga mambo ya kubadilisha Kenya. Ama namna gani? Yes, for once, let's have a different conversation. We cannot continue having a conversation year after year about politics. Kwa ngalĩko yake, President William Ruto nũlũmĩlĩilye ũkwati wa nthĩ oyu nĩ mũseo na ũyĩsa kũvw'ananw'a o na ata vanini na ũndũ kwailye ayosa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. The situation we had in 2022 is different from the situation we have in 2025. People may have thought it was difficult, but it was necessary for us to make certain decisions so that we can stabilize the economy of our country. I can now confidently tell you that we can now plan the future with a lot more certainty because we are in charge of the economic situation of our country. Na nyinyi hata mkipima kweli, kwa hawa watu wako hapo, hiyo group, iko mtu hapo ako na agenda yoyote? Tumejaribu kuwauliza, "Nyinyi mtueleze, what is your plan?" They have no plan. One term, oh, Kasongo, oh, must go. Sasa, what is the agenda you have? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.